Tangsalo Herma Community Hall Nogo ADC Chongmari Noti Songchajakha Asuk Koklam Panda Paimanjak Paikya CAA ni Assistant General Secretary Jiten Deborma Chingtinioro Bisramganj Division ni Teidul Mumbai Hermani Community Hall Buskang ADC Chongmari Noti Chini Koksab Laimung Pandangka Sing 2009 ni simi ADC Alakana Tei Tipralen Sunamna ni Bagai Tei Chini borok Bharatborsho be March claimani poreo Chini borok ni je manthai soptai Chini hak kamai tongmani no te phatani borok phai phatani borok Bharatni nagorik totha Tripurani basinda ngei oro bebak Chini manthaio borok kobja khlaioi sung tini nok bugrang tei nok ni seleng haingi tongmani yak ni yoknani bagino edisiam chaino tei ketal haste Tripuralen sunamnani Chini choba ei chobao joto Chini Tripura sarok tini khabaksa thamsa tei khorang kaisa obono tuino o khorang kaisani phanbaino jottoni hamjangmung tei chubachu tei jottoni but taklai da borok mario klainai oboni bising tuino sung ADCO Ipft kebang seat keplaingei sung khomota dokhol klainai tei Tripuralen sunam thaniwo Chini borok je ashirwad rmani ADC ni buto sung abono nugnai sung bisas tongo Chini borok sungno ashirwad klainai bongni butbai obo haikene Chini dofano Tripuralen sunami phiyognani o samungno sung samung tangi thangnai sung Tripuralen sunami manjasa porjonto Chini chobano buthagya ebong Tripuralen sunamani yagulo Chini borrongni je hamgrai Chini borrong je manthai Chini borrong je khorokti soi thangnani odhikar no sung sunami klangnai obong ke Chini sumai bini bising tuina Ipft 2009 ni simi tini chaitok laijak Ipft ni kolam tini buthai no tuino sung tini o kami joto ADC amjai tuino jotono khorang kuchuk ke tisalai tongo taklai ni ADC election Ipft sarkar phainai ebong Tripuralen ni samungno tebo buskang agu itlangnai hine hambai